phooj ywg nyob rau saum huab saum cua rau sawv daws na. Kuv yog Vaj Xeem Vwj, nyob ntawm Xav Pov Loos thiab txawm caum tshooj YouTube hais tias Thaij Hais Kwv Txhiaj Ua Neeb Ua Yaig. Tej ntawd no tes kuv los tsis khoom thiab tes kuv los thaij ua neeb ntau zog hais kwv txhiaj tsawg zog lawm los kuv thov thov zam txim rau ntawm peb cov saib YouTube thiab los cov viv ncaus sawv daws ho caum caum kuv saib thiab. Kuv yeej yog ib tug niam neeb txiv neeb hais tias niam neeb nyob rau ntawm no es yeej los saib mob saib ntsaj saib mob saib nkeeg thiab los hais kwv txhiaj los hais thaij ua neeb ua yaig tej ntawd no tes kuv muab thaij thaij ua neeb ua yaig li los nej cov saib YouTube thiab cov viv ncaus sawv daws sib sib caum Vaj Xeem Vwj los nej ho siab ntev ntev thiab zam zam lub txim pub rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv ua ib lub thaj neeb es kuv muab coj los thaij me ntsis rau saum no los nej ho zam zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kuv lub nyuam thaj neeb yog lub tom no, yog lub tom no na, ci ci tes kuv tsis thaij na. Tau lawm, tau tus ceg ceg tawv hauv os, ceg ceg tawv hauv coj los puab saum ntsia saum no ib pliag nej nrog xauj thiab na. Seb. Tau tau tsis tau tej ntuav ntse ib tug hauv. Mam txheem ob tug ncej no xwb los. Qhov vau mas tsis ntshai, mas kuv tias ib tug ntag qhov no ne. Ua thaj neeb ntau ntau los cov nyuam neeb tseem yuav yuav thiab, muab ntau ntau na. Kuv lub tsev no yeej yog thaj neeb kiag xwb na, tiam sis mas lawv tias ua li ntawd tes ntau them hwv no no tes kom ua lub no los rau tso, twb tsis muab ntau ntau no tes ua lub no los rau, txawb ntawm lub no ib sab na. Sawv daws pab caum caum saib ib ntsis kuv mam rov thaij dua rau nej saib thiab os cov viv ncaus. Ua tau na, yuav tso paj tso ub tso no rau na zaum no. Ntau tiag tiag. Zoo nkauj lawm. Eb theem txog ntua pog av na. Ua tau lub thaj tawg paj no, lub nyuam thaj pas tas ntag lawm. Txiv li ntag lawv thiaj tias kom ua xwb no ntag las. Yog los, yus tsis ua no es, twb tsis thov zoo nyob kiag lawv tias kom muab ua no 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 es thiaj muab ua no. Ua dua ib lub tshiab tias mus kaw dua ib tug ntoo los ua dua ib lub tshiab kiag tias. Nyob ntawm lub thawj Vajtswv. Lub ntawd tshem pov tseg os, muab ua lub kiag lub muaj thaj no ua peb theem, ua peb theem mas mam ua cov ua ntaiv ua ntaiv ua ntaiv qis puag hauv av no. Yog los. Peb rab lawm txaus mus hais ntua tsam ci tuaj hais koj txhua zaus no tes. Kuv yawm saub ne yawm saub, wb niam hais seev lwm yus puag sib qas yeej. Nyob 9 tshoob ntuj 8 tshoob teb na, zaum no tes mus hais mus yam tsab lawm yam yeeb tsam li yeeb mus tsab kom tau tseeb pem nkawd neeb. Neeb niam sib pem yig mus txoov yig ntov li plaws rau qaum ntuj puag saum ub no. Yawm saub wb yuav ntos neeb ntos li yaig mus hais suav lawm txhim mus tsaws ntua. Suav nkawm tsaws kom txhua mog, wb nyam yig tuaj puag txoov yig, sawv li tseeb rau ntuj tsuag tuag nraug teb tuag leej tub li tuag mus nyob pem ntuj mus sawv tseeb. Zaum no yawm saub thiab txus neeb txus li yaig thiaj li rheev mus khawm nkaus suav lawm vam neeb, suav vam neeb mus khawm nkaus mus tau yawm saub saum ntuj 9 tsib yim qeb lawm ntuj tiag no ne, cia kuv yawm saub ne kuv yawm saub tiag no ne, zaum no tes suav lawm txhim tsaws puag qaum ntuj ho suav nkawm tsaws li ntua mus puag qaum teb na. Xyoo no tes suav vam suav neeb tes mus khob leej twg los sawv li tseeb ho mus khob leej twg sawv li hlob.